Mah, sebetulnya tuh Papa malu numpang di kontrakannya Mama. Cuma ya mau gimana lagi, Mah? Nah, itu dia masalahnya, Pa. Abis sesudah akad nikah kita, kontrakan aja juga habis. Ya gimana dong ya? Gini aja deh, kita mendingan ke Cing Nani. Kita numpang aja di rumahnya Cing Nani. Siapa tahu dikasih sama dia. Iya deh. Yuk. Yuk. Mami nggak usah bingung, nggak usah khawatir. Banda yang udah lenyap, anggap aja tuh ikhlas, ya kan? Kita kan masih ada 80 juta. Iya. 40 juta sisa kita nyolong rumah Sudin. Nah. Yang 40 juta sisa minjem sama dia. Ya. Masih kaya dipikir. Masih kaya, apa yang kita mau kita beli. Ya. Mami, Mami, ngapain gerobak di sini? Aduh, pakai nanya. Lihat rumah kita habis kosong gondol maling. Ah, nanya lagi. Ah. Kak. Lu Mami denger dari Hansip, lu jambak-jambakan sama si Kokom. Iya, Mi. Abisnya si Kokom masih suka sama Bang Olga. Oh, cemburu. Iya, paham. Sip, Cing Nani mana? Cing Nani lagi tur ke Jerman. Bagus deh kalau gitu. Gini, Sip. Aye melaki aye mau numpang tinggal sementara di sini sampai kontrakan laki aye selesai, ya? Nggak bisa. Semuanya udah dikunci. Nggak boleh tinggal di sini. Nek, bangun dong, Nek. Olga nggak mau kehilangan nenek. Bangun, Nek. Aduh, Nek, bangun, Nek. Selamat siang. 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 Masuk, dokter. Bingung banget, Pak Dokter. Silakan duduk, Pak Dokter. Celingak-celinguk aja, Pak Dokternya. Mana kucing yang mau dikebiri biar nggak beranak lagi? Hah? Kucing? Mata lo dibuta, lo kagak lihat. Ini nenek gue, manusia bukan kucing. Barang anjing kalau punya mulut lo. Lo dokter kan? Iya, saya dokter, tapi bukan dokter manusia, tapi dokter hewan. Hah? Dokter hewan? Kasian juga ya, Pi, si Rika ya, Pi. Dia sampai dijambak-jambak gitu, masih kokoh. Cuma buat gue dapetin si Olga doang tuh. Papi lebih sedih, Mi. Lihat air mata Papi kelewat kemana-mana. Sedih. Udah deh, Pi. Kita kudu gerak cepet nih, supaya jangan keduluan si Kokom. Nek, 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 bangun, Nek. Nek. Buset, cepet amat bangunnya. Perjalanannya jauh ya, banyak tikungannya. Udah sampai gunung nih. Kok nenek bisa tahu, Nek? Ye, gue kan pura-pura pingsan. Astaga. Kokom, gagal lagi deh Kom bulan madu kita, Kom. Pasti abis ini nenek bikin perkara, Kom. Pi, Mi. Ya, apa ya? Ada apa ya? Iya, kenapa? Pokoknya kita harus cepet-cepet ngelamar Bang Olga buat Rika sebelum disodok sama si Kokom. Tuh, Mi, sama kan pikiran papi sama anak. Nggak tahu. Pokoknya lama banget sih. Disuruh panggil dokter hewan, dokter hewan. Disuruh manggil dokter manusia, dokter hewan yang datang. Bang Olga, oh, kayaknya bulan madu kita dibatalin aja ya. Kenapa, Kom? Kok dibatalin? Ya bisa, bener deh kayaknya kata Bang Olga, kalau misalnya bulan madu kita sama nenek pasti bakalan kacau. Nih barusan ya, nenek tuh habis beberes, masa ranjangnya dijadiin satu, jadi kita tidurnya bertiga. Abang, Aye, sama nenek. Orang gila, bagaimana sih nenek? Tega banget sama cucunya, masa tidur bertiga? Kita apa lagi mau bulan madu? Udah, sekarang begini, batalin aja bulan madunya. Kak, bulan madu lu bakalan sukses. Kamar udah gue tata rapi. Udah, Nek. Keep silent, you know. Ada daging baju nih. Kita tidak jadi bulan madu. Memang lu mau disayang-sayangin, lu kagak mau. Gimana sih? Resepsionis, saya sekarang juga minta yang namanya mobil dari cottage. Saya batal bulan madu. Dan juga panggilin bellboy yang kurang ajar itu. Nenek saya lagi pingsan, bukan dipanggil dokter bener, malah dipanggilin dokter hewan. Lu pesan mobil buat apaan? Kokom, nenek pulang duluan ke Jakarta. Ntar Olga nyusul. Terus ntar abang naik apa ke Jakarta? Naik getek, pakai nanya. Kan gue udah mesen mobil dari cottage. Maaf, Bu, Dek. Kami cuma bisa nganter sampai di sini saja. Lah, terus kita berdua ke Jakarta bagaimana? Silakan stopin bis saja, banyak kok. Hah? Stop bis? Iya. Aduh, apa boleh buat ya kok gitu? Udah, gimana nih? Aduh. Ayo, Nek. Abang! Bang! Hai! Apa, Bang? Selamat siang, Pak. Ada keperluan apa Bapak memanggil kami? Untung darah tinggi gue udah reda. Coba kalau darah tinggi gue masih naik, gue cakar-cakar muka lo. Apa yang bisa kami bantu, Pak? Apa kasur kami kurang empuk buat bulan madu? Nggak usah mikirin kasur. Gue nggak perlu ada kasur. Bini gue mah tidur di mana aja, geletak di ubin juga oke. Yang penting kita berdua saling cinta. Gue tanya ya sama lo ya. Lo emang kurang ajar ya? Kan gue suruh cari dokter. Kenapa lo panggil dokter hewan? Emang nenek gue apaan? Habis saya lihat nenek bapak kayak kucing pingsan, jadi saya panggil dokter hewan. Bener juga apa yang lo omongin. Nenek gue emang begitu. Kalau pingsan udah kayak kucing. Lo nggak salah. Lo bener. Oh, gimana nih, Nek? Besnya kagak pada mau berhenti. Ya bagaimana? Habis masa kita ke Jakarta mau jalan kaki, ya Allah. Nenek, tuh ada mobil tuh. Iya. Kita samperin aja, siapa tahu kita bisa nebeng sama dia ya. Masih pusing? Iya, Pak. Nih kepalanya masih sakit. Ya udah, istirahat dulu deh, ya. Iya, Pak. Aduh sih. Ntar kalau masih pusing juga, kita tetap jalan, ya. Pak, mau kemana, Pak? Ke Jakarta, Bu. Jakarta. Boleh saya numpangnya sebelum ke Jakarta? Udah penuh nih. Ini juga pada mabok. Tapi Ibu kalau mau numpang, boleh di belakang. Nggak apa-apa deh, Bang. Yang penting kita berdua sampai Jakarta ya. Boleh, boleh. Ayo. Sini, Bu. Ya, saya bantuin, Bu. Bisa. Naik, bisa naik sendiri, Neng? Bisa. Tenang aja. Assalamualaikum. Sip, lu masih kontrol aja lu. Gue mau nanya, Cing Nani kemana? Cing Nani lagi tur ke Jerman. Waduh. Sip, yang bener, jauh amat. Ah, bohong lu, kagak mungkin. Gue kan tahu Cing Nani paling jauh perginya no, sono no, perapatan. Kalau si Olga kemana? Olga kemungkinan ke Amerika. Waduh, pada jauh-jauh amat sih, Sip. Udah, kagak usah didengerin, kita tunggu aja deh. Ntar lagi gue balik. Ngapain lu senapan lu tuh? Ngomong-ngomong sama lu ah. Sarmila, dari tadinya kita honeymoon di pantai, seneng-seneng, nyanyi-nyanyi di sana, sampai akhirnya kita terdampar di kandang ayam. Sarmila sedih nggak? Bukan sedih aja, Pak, tapi marah. Nyampe deh. Oh, Mami. Si, Mami. Bain, Bang. Ya.